Masana bwino alachiwiri ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba naye mitu yake. Bungwe la Roads Fund Administration lati layika padera 50 billion kwacha yokonzera mbali ina ya msewu wa M1. Boma lati liyamba ntchito yokonzanso malo ogwirirako ntchito za makina amakompyuta ndi internet telecenters ngati njira yopititsira patsogolo ntchitozi m'madera aku midzi. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Malawi Paralympic Committee lati ndilokondwa ndi kukula kwa chiwerengero cha wanthu aulumali omwe tsopano ayamba kukhala ndi chidwi chochita nawo masewero osiyanasiyana. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti bungwe la Roads Fund Administration RFA lati layika padera 50 billion kwacha yoti bungwe la Roads Authority ligwirire ntchito yokonzanso mbali ina ya msewu wa M1 omwe waonongeka. Modzi mwa akuluakulu ku bungweli a Alex Makwata wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Zambiri mulipoti la Austin Fukula. Amakwata ati ndalama zochokera ku ndalama za misonkho ya mafuta komanso zomwe atolere kudzera m'matogeti achingeni komanso kalinyeke. Iwo ati mwezi wa Januwale kufika Marichi chaka chino atolera 1.8 billion kwacha ku matogetiwo. Izi akuti ndi zochuluka poyerekeza ndi 920 million kwacha yomwe anatolera mu nyongewo yomweyi chaka chatha. Ngakhale kuti atikwezera matarifi atole koma tikudziwa kuti msewu umene uja ndi wonongeka kwambiri. Ndiye kuti anthu adziyenda msewu wabwino, taganiza kuti titenge ndalama zina za ku fuel levy tiphatikize ndi ndalama zimene tikuzipeza kutoli kuti tikonze ma section ambiri amene amakhala oyipa mu msewu wa M1 kuti mwina tikhoza kuchepetsa ngozi kuonongeka kwa magalimoto a anthu. Amakwata ati mchaka cha dongosolo la chuma cha 2026 kufika 2027 ayamba kumanga malo ena anayi oti azitolera ndalama za pamsewu. Malowa ndiye ankamanga kumponera Nkhamenya ku Kasungu, Chileka msewu wa Lilongwe Nchinji komanso pa Naluva msewu wa Lilongwe Salima. Dziko la Malawi linayambisa ntchito yotolera ndalama za misewu mchaka cha 2021 kuti ndalamazo zizigwira ntchito yokonza misewuyo ikaonongeka ngati mmene maiko ena akuchitira. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba yalangiza mabungwe amene amayendetsa ntchito za lamya kuulutsa mawu ndi luso la makono m'mayiko omwe ali pansi pa bungwe la SADC kuti tsopano achilimike pa ntchito yofikitsa ntchito za internet ku midzi malo mongolimbikitsa kutsatira malamulo chabe. Anamalomba ayankhula izi ku Lilongwe potsekulira msonkhano wa akuluakulu a mabungwe a zalamya ndi za internet m'mayiko a mu SADC. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Potsekulira msonkhano wa mabungwe aboma a mbungwe la SADC amene amayendetsa ntchito za lamya, ntchito zolutsa mawu komanso ntchito za internet, nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba yapempha mabungwewo kuti tsopano aonetsetse kuti internet ifikire ngakhale ku madera aku midzi kumene anthu adzitha kusakasaka misika ngakhalenso kugulitsa katunduyo pa internet ndi kulandiranso ndalama kudzera mu njira za makono. A Shadrack Namalomba ati mpaka pano pali madera ena a mbungwe la SADC amene kulibiretu internet. Choncho nkofunika kuti mabungwewa mbali ina akulimbikitsa malamulo akachitidwe kabwino ka ntchito za internet zolutsa mawu ndi zina. Nkofunikanso kuti achilimike kwambiri kuti internet ifikire ponseponse. Ndimalimbikitsa kuti tikamagwira ntchito aliyense payekha dziko lilonse kumapanga zake sizingatichitire bwino pa nkhani yakuti njira za makono zimenezi zipite patsogolo. Chimene tikufuna nchakuti anthu kumudzi adzikhala ndithu miyoyo yawo idzisintha
chifukwa cha njira zamakono zimenezi. Munthu amene kupanga business yako kapena watenga chimanga kapena ntedza ufuna kugulitsa kuchipata, udzitha kupititsa kuchipata kuja chimanga chimene chija pa boda usamavutike, komanso ukafika kumeneko akulipire utakulipiridwa ndi njira zamakono za mobile money, pasamakhale mavuto, pasamakhale kuzunzika kwina kulikonse. Eno ndinalimbikitsa kuti pamene muli ma regulator mmayika malamulo kuti ayi awa tapatse license, ayi awa akhale ndi radio yakuti, ayi awa akhale kapena mobile money, ayi malimiti akhale chonchi, ayi misonkho ikhale chonchi. Onesesani kuti tonse tikuyendera limodzi mayiko a Msadiki, ndipo zimene tikuchita ku Malawi kuno zisakhale zosiyana ndi zimene zikuchitika ku Zambia, zikuchitika ku Zimbabwe, zikuchitika kapena ku Lesotho, zikuchitika kapena ku South Africa kapena ku Botswana, zikhale zofanana. Mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la CRASA a Brian Mwansa akuti ngakhale mayiko ambiri a mbungwe la SADC kuphatikizapo dziko la Malawi akuchita bwino pa ntchito yofikitsa intaneti m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo madera akumidzi, nkofunika kuti mayikowa alimbikitse kwambiri mgwirizano komanso kugawana luntha la mmene angapitire chitsogolo pofuna kuti dziko lina lisasalire mbuyo. Achase Gondwe ndi wapa mpando wakuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA, ndipo akuti bungwe la MACRA ndi mabungwe ena osiyanasiyana ayikapo mtima kwambiri pofikitsa intaneti ponseponse kuphatikizapo m'maofesi a boma, msukulu zosiyanasiyana ndi malo ena alonse amene kumapezeka anthu ambiri. Ngati dziko ifenso tikutengapo gawo kuonesesa kuti zomwe tikufuna kuti zitheke kwa Malawi mokhuzana ndi za lamya kapena za intaneti, at least Malawi akutengapo gawo komanso akugwiritsa ntchito makina a intaneti popanga ma business awo kapena zinthu zosiyanasiyana zimene iwo atha kumapanga. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Padakali pano boma lati liyamba ntchito yokonzanso malo ogwirirako ntchito za makina amakompyuta ndi internet telecenters ngati njira imodzi yopititsira patsogolo ntchitozi m'madera akumidzi. Polankhula ndi MBC, nduna ya zofalitsa nkhani ndi ntchito za makono a Shadrack na Malomba yati izi zikutsatira kuonongeka kwa ambiri mwa malowa. Zambiri mulipoteri. Malo ogwirirako ntchito za makina amakompyuta ndi internet anampungo telecenter m'boma la Mulanje ndi amodzi mwa malo a mtunduwu omwe boma lidakhazikitsa pofuna kutukula ntchitozi. Koma kwa nthawi yayitali malowa akhala sakugwira ntchito yake yoyenerera, ndipo anthu akuderali amawagwiritsa ntchito ngati malo ochitiramo misonkhano yosiyanasiyana. Izi ndi zina mwa zomwe zachititsa kuti boma liunikenso dongosolo la malo a mtunduwu kuti ayambirenso kugwira ntchito zake zoyenerera monga akufotokozera anduna ana Malomba. Nzoonadi ma telecenter ambiri sakugwira ntchito. Chimene chidachitika pamene timamanga ma telecenter mwina pachiyambi zinthu zina unikire bwinobwino. Chifukwa cha ndunena chonchi internet imeneyi imafunika kuti menda nenamo kuti mugwiritse ntchito. Chifukwa pa telecenter paja pamene paja anthu amapanga printing mwina ma internet wa ma services anayika ma printing services nazoterozo, koma mbuto atione ma services amapereka pamene paja anali ochepa kuti anthu amene amagwiritsa amene amapanga rani zimene zijazo kuti angapange ndalama kunali kovuta. Ambiri amakanika kupereka ndalama, kupeza ndalama yolipira datayo kuti agule chifukwa mafuna kugula ndithu. Ndi chifukwa choti amakala anathandizira kumanga kubweretsa makompyuta, kubweretsanso data yoyambirira aja oti tasira aja amakanika opanga choncho. Ndiyeno ngofunikano ifeyo kunduna chimene tikupanga ndikuwunikiranso project imeneyi tikuyiwunikira kuti tione kuti tikamati tikupititsa njira za makonozi kumudzi tigwiritsanso ntchito ma telecenter omweyo, koma tisinthako concept kuti cholinga chake tike ma services ambiri zichitika zambiri menepo. Tikatero ndi kuti anthu ake amene akupanga oje atha kumagula ndi atha kumapezano ma services ochuluka ndi atha as a business kumapezano kuti akutha kulipira ndi kumalipira kwa anthu ena. Mwazina malowa amayenera kufikira anthu akumidzi ndi ntchito za internet, makina a kompyuta kuti apeze zofunikira ndi upangiri wina omwe ungathandize kusintha miyoyo yawo. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre.
Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre mawa pa 15 April 2026 likuyembekezeka kupeza chitsogozo cha mlandu okhudza kuphedwa kwa dotolo wa pachipatala cha Queen Elizabeth Central. Ofalitsa nkhani za nthambi ya mabwalo a milandu Ruth Mputeni watsimikiza za nkhani atafunsidwa pa zifukwa zomwe mlandu wachedwera kulowa ku bwalo. Mputeni wati bwaloli linali lisanalandire kalata zonse zokhudza mlandu. Anthu asanu ndi awiri akuganiziridwa kuti akukhudzidwa pa mlandu ndipo oweruza Ruth Chinangwa ndiyemwe adzakhale akumva za chitsogozochi. Dr. Bobe anaphedwa atawomberedwa ndi mfuti ku nyumba kwawo ku Chigumula mwezi wa Novemba 2025. Ndipo bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate ku Blantyre lati nzika ya dziko la Netherlands Wim Axter ali ndi milandu yoti ayankhe pa milandu isanu mwa isanu ndi umodzi yomwe amamuganizira. Axter yemwe ndi mkulu wa bungwe la Timotheus Foundation akuganiziridwa kuti anachitira nkhanza zogonana anyamata achichepere komanso ena mwaogwira ntchito ku bungweli. Ruth Chinangwa akufotokoza zambiri mu ripotili. Oweruza milandu pochiotcha wati mwa milanduyi bwaloli lachotsa mlandu omwe amaganiziridwa kuti anagonana ndi mmodzi mwa odandaula kamba koti panalibe umboni weniweni woti izi zinachitikadi. Kutsatira chigamulochi, oyimira oyankha mlandu a Michael Goba Chipeta apempha bwaloli kuti liwapatse masiku 21 ngati kuli koyenera kuyankhapo pa mlandu zomwe bwaloli lapereka. Victor Jere ndi lawyer wa boma pa mlandu. Mbali ya boma tingaleni kuti tungari maganizo kapena malingaliro awiri mbali na kusanga mbali na kumudwabe chifukwa chonena kuti milandu yomwe amayankha panali makaunti 6 ampanga kuiti pa kaunti imodzi chifukwa chonena kuti nakota kuti minaonera kaunti kapena charge yomwe inaperekedwa ndi umboni zimakhanga tizikusembana ifeyo okitikana kuti makaunti 6 5 ampeza ni mlandu tilokoma koma sitilokoma makaunti omwe amupeza kuti alibe mlandu. Mkulu wa bungwe la Child Advocacy Center Memory Chisenga wati ndokondwa ndi chigamulochi. Ngati amene umenya maufulu pa mlandu ndifosangala kwambiri kunena kuti pa milandu isanu ndi umodzi apezeka olakwa milandu isanu. Izi ndi zimene takhati kuyembekezera kwa zaka zisanu zapitazi pamene milandu imene inayamba. Ndifokondwa kuti padakali pano akhoti ampeza munthu ndi milandu kuti ayankhe. Izi ndi zimene ife timafuna ndi zimene takhati kumenyera. Sono apapa kumene kwasalako ndikuchepa andi chimene ife tikuyembekezera ndikumva kunena kuti iwowa apezeka olakwa komanso apatsidwe chilango. Mlandu ulowanso ku bwalo la milandu pa 20 May chaka chino. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso Waloi yati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yofuna kuthana ndi matenda omwe sapatsidwa chidwi kwenikweni, neglected tropical diseases NTDs mchingerezi, pofika mchaka cha 2030. Awaloi anena izi pomwe amatsekulira msonkhano wa chaka chino wa akuluakulu oona za matendawa. Bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la WHO ndilo likuchititsa msonkhano mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Chinsisi Moyo. Ngati momwe zilili m'mayiko ambiri, dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi vuto la matenda osalabadiridwa kuphatikizapo likodzo, matenda akaligone mwa ena. Nduna ya zaumoyo amadalitso Waloi yati dziko la Malawi likuchita bwino mu ntchito yolimbana ndi matendawa poonetsetsa kuti anthu akupeza thandizo.
timayendera ndondomeko za anzathu omwe timagwira nawo ntchito a WHO. Ndondomeko zimenezi ndizokuti pofika 2030 matenda amenewa akhale kuti atheratu m'Malawi muno. Nditha kunenapo monga mmene tikuziwira kuti matenda ngati a trachoma m'Malawi muno anatha mchaka cha 2020, kuniso leprosy yomwe 1994 inatha m'Malawi muno. Ngakhale panopa tayambanso kuona ti makesi apo ndi apo ta leprosy tomwe panopa ngati dziko komanso unduna tikuyesesa kuti matenda amenewa athe ndipo 2030 asafikeko. Oyimira bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la World Health Organization a Charles Njuguna wati bungweli likupereka thandizo ku dziko lino kudzera ku ntchito yopereka katemera ku nthenda ngati yalikodzo. Mmodzi mwa akuluakulu oona za matendawa ochoka ku Namibia Aunje Kaura wati ali ndi chikhulupiriro kuti msonkhanowu uthandiza kuchepetsa mavuto omwe mayiko a mu Africa amakumana nawo kulimbana ndi matenda a mtunduwu. Msonkhano wapachakawu wabweretsa pamodzi akatswiri a zaumoyo kuchoka m'mayiko osiyanasiyana pamutu okhudza kupeza njira zothanirana ndi matenda osalabadiridwa. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Bungwe la Roads Fund Administration lati layika padera 50 billion kwacha yokonzera mbali ina ya msewu wa M1. Boma lati liyamba ntchito yokonzanso malo ogwirirako ntchito za makina amakompyuta ndi internet telecenters ngati njira yopititsira patsogolo ntchitozi m'madera aku midzi. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Malawi Paralympic Committee lati ndilokondwa ndi kukula kwa chiwerengero cha wanthu aulumali omwe tsopano ayamba kukhala ndi chidwi chochita nawo masewero osiyanasiyana. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yapempha makhansala atsopano mchigawo cha kumpoto kuti adzigwira ntchito zawo mwaukadaulo komanso kupewa zakatangale ndi ziphuphu kuti madera mwawo mukhale chitukuko. Polankhula pa maphunziro a makhansala mu mzinda wa Mzuzu, Phiri achenjeza kuti ntchito yawo komanso ena onse ogwira ntchito mboma simwayi wochita ziphuphu ayi koma ndi udindo wotumikira Malawi. George Nkandawire walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Musase Cheyo. Kutsatira zisankho za pa 16 Seputembala 2025, makhansala atsopano akulandira maphunziro omwe cholinga chake ndi kuwathandiza kukhala ndi luso lofunika pa utsogoleri wawo, kupereka ntchito za boma komanso kulimbikitsa chitukuko. Polankhula potsegulira msonkhanowu, nduna ya za maboma ang'ono a Ben Phiri atsindika kuti utsogoleri okhazikika komanso ogwiritsa bwino ntchito chuma ndi njira yofunika posintha zinthu m'makhonsolo. Phiri atinso ziphuphu ndi katangale zimasokoneza ntchito za chitukuko. Nkhani ya katangale siya makhansolo okha koma ndi makamba ndi anthu anga chifukwa tikachepetsa kumeneko katangale ndiye kuti tapatsa Malawi ma services abwino amene tikufuna. Malawi muno katangale akukhudza wina aliyense, mitu mwathu ndi moonongeka. Tikuyenera tichite create generation imene ikhale corrupt free. Tionetsetse kunena kuti katangale iwatheratu chifukwa tikachotsa katangale ndiye kuti kochepa kamene timapezako kafikira Malawi moyenerera. Mawu ake a Eva Meris, yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku World Bank, anati makhansala ali ndi udindo ofunika kwambiri poonetsetsa kuti chitukuko chikufika kwa anthu mwazina. Meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses ayamika boma ndi World Bank chifukwa cha maphunzirowa. Zofunikira kuti tiyenekere tidziwe mmene dziko limayendera, kozi makhansala ambiri ndi anyuwani, even inenso ndine khansala wa nyuwani, so tikuyeneka tiphunzire tidziwe kuti dziko limayenda, dziko ndondomeko za boma zimayenda bwanji. Maboma ena omwe anatenga nawo mbali pa msonkhanowu ndi kuphatikizapo Likoma, Mzuzu, Urumphi, Nkatabe ndi Karonga. Makina atsopano osindikizira ziphaso zoyendera passport ayamba kugwira ntchito mu mzinda wa Blantyre. Wachiwiri kwa nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Norman Chisale watsimikiza
atayendera likulu la nthambi yoona anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration mu mzindawo, pomwe amafuna kukaona mmene ntchitoyi ikuyendera. Makinawa adzisindikiza ziphaso zoposa 3000 pa tsiku. Achisale alamula ogwira ntchito ku nthambi kuti adzigwira ntchito ndi usiku omwe kuti athe kusindikiza ziphaso zambiri. Apolisi mchigawo chakumpoto ati akwanitsa kuchepetsa milandu yomwe imachitika mchigawochi, komanso ngozi zapansewu zachepa miyezi itatu yoyambirira ya chaka chino. Mkulu wa apolisi mchigawo chakumpoto Clinton Mitai wati kutsika kwa chiwerengero cha milanduyi kwatheka kamba ka mgwirizano wabwino pakati pa apolisi ndi magulu okhudzidwa. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo opereka malipoti okhudza milandu, mkulu wa polisi mchigawo chakumpoto Clinton Mitai ati akwanitsa kuchepetsa milandu ndi maperesenti okwana 4.1 m'miyezi itatu yoyambirira ya chaka chino. Mitai atinso mchaka cha 2026 milandu yonse inali yokwana 1367, pomwe mchaka cha 2025 milanduyi inali 1426, ndipo ngozi zapansewu zatsika, pomwe ngozi zokwana 57 ndi zomwe zachitika poyerekeza ndi chaka chatha mu nthawi ngati yomweyi, pomwe ngozi zokwana 78 ndi zomwe zinachitika. Iwo ati kutsikaku kwatheka kamba ka mgwirizano omwe ulipo pakati pa apolisi ndi anthu am'madera. Chimene chapangisa mwina choyamba ndithokoze ubale umene ulipo pakati pa ife apolisi ndi mamembers a community, pali ubale wabwino. Usiku tikupanga ma joint patrols limodzi, mukazungulira mwalo wingamu kamukatotomu madistrict mathumu tukhala tikupanga limodzi ma patrols. Zimene zimathandiza chifukwa timaona mavuto amene ali pa ground limodzi. Ndisitipangana sosi zolanja chala kuti wina akulakwisa amene wina akulakwisa chifukwa timakhala limodzi. Zimene zichitika ubwino komanso anthu akumudzi akumatithandiza pena kuti pasa information. Komabe mchitidwe wophana ukunka nachulukira, pomwe milandu yokhudza kuphana yakwera kufika pa 55.1%, pomwe chaka chino anthu 45 aphedwa poyerekeza ndi chaka chatha pomwe anthu 29 ndiomwe anaphedwa. Wapampando wa komiti yoyimira anthu a mchigawo chakumpoto a Isaac Simfukwe ati mchitidwe wolanga okha anthu omwe akuwaganizira kuti apalamula mlandu ndi omwe ukukolezera mchitidwe wophana. Sititopa tipitiriza kupitiriza ukapanga ma awareness misonkhano m'mamizimu kuwauza anthu kuti ubwino ndi kuipa kwa kotengera malamulo m'manja, because si chinthu chabwino iyayi. Apolisi alonjeza kuti apitiriza kukhumisa chitetezo masana ndi usiku kuti miyoyo komanso katundu wa anthu asakhale pa chiopsezo. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Adindo mboma la Thyolo ayamikira ntchito ya Tiyambe yomwe ikuchitika mbomali ndi boma la Mulanje kuti ili ndi kuthekera kopeza njira zokhazikika zothetsera nkhanza kwa amayi ndi wana. Mfumu Masai ya ndera la mfumu yayikulu Kwetemule ndiyo yanena izi pa msonkhano odziwitsa wanthu kuipa kwa nkhanza kudzera musewero la chitukuko pamwambo omwe bungwe la Art and Global Health ArtGlow linakonza mogwirizana ndi kampani ya Eastern Produce. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mfumuyi yati milandu yokhuza nkhanza maka za mbanja yachepa ku mabwalo zomwe zikupereka chiyembekezo ku ntchito yolimbana ndi mchitidwewu. Project imene itabwera panali ana amene anayima kupanda masewera mbuzi khausa byaso koma atabwera ndi project imene ikwaphunzitsa anthu akumuzi ineso mtayilandira nayo nakaya ana amene anayima kupita ku school pakali pano onse anabwera ku school anopoti ngati kuti milandu ngati zimene zozo kubalola ngasizi kufika chifukwa cha project imene iyi yatithandiza tetezera zinthu ngati zimenezo. Milandu sikubwera aliyense amene amachita nkhanza kubanja ngakhale ana atabwera project imene ndikwayankhula chilichonse chasintha. Polankhula pa msonkhanowu mkulu woyang'anira ntchito za chisamaliro cha anthu mbomali Happy Katimpwa wati ntchitoyi yathandizanso kulimbikitsa ufulu wa ana. Kutengera ndi dera la Thyolo
inazungulidwa ndi ma tea estate. Nawo anaso akupezeka mu dera la ma tea estates. Nawo makolo amatha kukhala ndi mavuto amene amatha kulimbana mkati mwa nyumba mwawo, zimathanso kusokoneza ana amene tili nawo mbanjamo. Ndiye kubwera kwa Tiyambe project ikuthandizira kufalitsa mauthenga kunena kuti ana kodi tingasamale bwanji, komanso nanga iwo anaso kuti akumapezekamo amathanso kupanga kumvetsa kuti kodi maufulu awo amayenda bwanji. mkulu wa Artiglo Roger Piri wati ntchitoyi ikugwiridwa m'madera ozungulira ma estate omwe ali pansi pa kampani ya Eastern Produce Malawi. Ife nayo ndidobwino kwa basi ndi makomiti akumudzi fati magwira ntchito ndi ADC, ABDC komanso kuli makomiti ena ndi ena amene ali kumudzi kuno kamene magwira ntchito nawo ntchito ngati komiti policy. Anthu amene wadabwera anali oyambirira kuafirira kwalongosolera yolinga chathu, ndipo iwo anali anthu odzipereka kwa basi kuti agwira nafe ntchito, anthuso akhala agwira nafe ntchito. Komanso anthu ena okhudzidwa ngati aziphunzitsi komanso anamkungwi komanso mafumu takhala tugwira nawo ntchito bwino ndithu fa zinthu zambiri zimene zimachitika mprojekti amapanga ndiwo. Ife timangowaunikira nkwawo kumagwira nawo ntchito, komano zinthu zoti zogwirizana ndi anthu kumana ndi anthu ndizina ndi amapanga na anthu akuno kwako. Iye ndi ndime yachiwiri ya projekti yomwe igwiridwe kwa zaka zitatu maboma awiriwa. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Malawi Paralympic Committee lati ndilokondwa ndi kukula kwa chiwerengero cha wanthu aulumali omwe tsopano ayamba kukhala ndi chidwi chochita nawo masewero osiyanasiyana. Mtsogoleri wa bungweli a James Chiutsi ndiye wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamapeto a mpikisano wa masewero a wanthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Zambiri mlipoti la Yankho Kachingwe lomwe akuwerenga ndi Pomloka. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Paralympic Committee a James Chiutsi ati ndi okhutira ndi kuchuluka kwa osewera aulumali omwe akupitilira kutenga nawo gawo mpikisano yosiyanasiyana, kamba kuti chiwerengerochi chaonjezera mitundu ya masewero monga chess, volleyball ndi powerlifting. Achiutsi ati izi zili chomwechi chifukwa cha kusintha kwa kaganizidwe kwa anthu pa nkhani ya anthu omwe ali ndi ulumali, ndipo ayamikira makolo chifukwa cholimbikitsa nawo kutenga nawo gawo m'masewero a ulumali. Mpikisano wa chaka chino waposa wa zaka zina zonse njira ziwiri kwenikweni. Number 1 ndiyoti mbuyo Malawi Paralympic Committee masewero athu amene timapanga kwa basi anali okhaja othamanga anthu aulumali wa maso, koma panopo mukhoza kuona kuti pali ma categories ambiri amene taonjezera apart from othamangawo taonjezera aja oponya zisulo, oponya nthungo, komanso chess ya anthu amene so ali upright, sitting volleyball ndi wheelchair racing. Izizi zachitisa kuti tithe kupereka mwayi kwa anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports a Ive Chinangwa wayamikira bungwe la Malawi Paralympic Committee chifukwa cholimbikitsa kuchitira zinthu pamodzi kwa aliyense m'masewero, ponena kuti mipikisano imeneyi ikuthandiza kukonzekeresa osewera kuti akapikisane pa mpikisano wa pa dziko lonse monga wa Region 5 Youth Games. Masewero amenewo amabweretsa umodzi, amabweretsanso chikondi pakati pa anthu amene amakhala kusewera masewero amenewo. Komanso ngati muone panali ena amene alibe ulumali amalimbikitsa kunena kuti ino tonse ndife anthu, choyambirira ndife anthu. Masewero amenewo amatiphunzitsa kunena kuti ino tikuyenera tithandizane wina ndi mnzake. Muzaonanso anthu akamasewera nthawi zina pamakhala alungalunga amene amathandizira. Mmodzi mwa osewera aulumali Maliziani Gondwe amene anasewera volleyball ndi weightlifting wati mpikisanowu ukuwapasa mwayi oonesa luso lawo komanso kuthana ndi maganizo olakwika okhudza anthu aulumali. Mpikisanowu wabweretsa pamodzi osewera ochokera madera osiyanasiyana mdziko muno, pomwe ena mwa osewera omwe achita bwino akukonzekera kupita ku mipikisano ya pa dziko lonse monga ya 2028 Paralympic Games, pamene ena alikali ku camp kukonzekera masewero a chaka chino a Africa Union Region 5 Youth Games ku Mozambique. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.
la Roads Fund Administration lati layika padera 50 biliyoni kwacha yokonzera mbali ina ya msewu wa M1. Boma lati liyamba ntchito yokonzanso malo ogwirirako ntchito za makina amakompyuta ndi internet telecenters ngati njira yopititsira patsogolo ntchitozi m'madera aku midzi. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Malawi Paralympic Committee lati ndilokondwa ndi kukula kwa chiwerengero cha wanthu aulumali omwe tsopano ayamba kukhala ndi chidwi chochita nawo masewero osiyanasiyana. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.